Good morning, good morning. Ang mga likas ang karoon dito. Ang mga idol, kaway ka mata. Hello! Shout out tayo. Shout out tayo! Mga idol natin, si Braydon Rattenberg. Shout out! Shout out! Shout out, Ink Corner. Shout out! Obet Cat Vlog. Ano shout out? Mantikong, shout out. Ay, shout Mantikong, out! shout out. Ay, shout out! Mantikong 36. Idol Dominic Mihi Pogi. Shout out! Mami Eden's channel. Shout out. Mantalon-talon tamad ko na. Yehey! Kuya Nerds TV. 20 Wheels TV. Run Rich Cuisine. Wow, shout out! Natapusina. Shout. May kinta eh, pantulat eh. Oh, ako lang siya. Ang sakay balon. Shout out! Shout out! Ang delay pan barag si Kamader. May pantulak laban. Ed's family. Ito, walay lakom. Shout out Day Ed's Vlog. Ito, di ka pa. Ayurong kayo. Ninong kayo laba na ako. Na? Sunside Channel. Oh. Ano, alutulatan. Ano to lang? Shout out Ati Hides Vlog. Jeff Esteban. Just Cooking Whitey. Ariel B Mix Vlog. Wandering Lola. Record ta ha? Yeah. Shout out po. Shout out Ipe Sampagan. Ni may customer yo. Yay! Let's be with you. Vulcanizing Queens TV. Shout out po. Shout out Chinky Food Garlic. Padaan ng mga ride, mga bikers natin. Papalit. Mga bikers. Shout out. Sandali lang yung iba. Ang dali lang Dalawang po. 500. Nagpapapalit po si Kuya Bravo. Kailangan to ka talaga. Wala nero niya. Tama na daw po. 500. Ay. Shout out Ernesto Shout out. Curso. Ni Mexicano. Ay Ernesto Curso. Sa Mexico. Shout out 20 Wheels TV. Josephine Cuenca. Ed's Family Channel. Good morning guys. Manang Biday Mix Vlog. Just shout out Cooking po. Whitey. Josephine Cuenca. Yelo. Jeff Esteban. Ariel B Mix Vlog. Mang Tikong, shout out ulit. Mang Tikong, Mr. Balasador. Shout out Eating with Dipa SMR. Dialog by Official. Ernesto Curso. Chinky Food Garlic. Mayan Stall. MBCE. Shout out Let's Be With You. Ernesto Curso. Josie Channel. Shout out Bagong po. friend. Manang Biday Mix Vlog. Jeff Esteban. Last but not the least. Sino? Ariel B Mix Vlog. Basa mi ay. Basa mi ay sikara. Sa inyong Harap ka. lahat. Ano? Sa inyong lahat na sumusuporta kay Team Pasuot. Suot. Marami pong salamat. Mahal na mahal namin kayo. Ay. Okay ah. Thank you, thank you.